OA. Going to beach. Saan naman tree? Papayat na tayo. Jig. Outfit check. Go, go, go. Go, go, go. Big love shout out everyone for today's video. Birthday ni Laika and Balongkas. Going to resort time over the line. Pagkaya dira? Teka. Wait. Bugay. Big love shout out everyone for today's video. Punta tayo sa resort. Birthday ni Laika and Balongkas. Outfit check. May control. Uso mo na makitaan kung nakakataas na pirmi. Oh. TikTok na. Ang tagal. So tagal. Laro pang ribbon sa likod. So tagal. Pastor, napakimot-kimot dira kay tiyan. Ang kabewa nga napakimot-kimot. Ano wala? Ano pala yan? Eh wala uy. Uy, ako lang na ah. Oh, klaro pa na oh. Ano pala yan? Oh. No, body shape. Body shape, body Huh? shape. Go. No dips ko. Hinay pa. Siyempre. Calendar. Vacation time. Bata ako kapag-ebak dira. MJ Gaban. Hinay. Ha? Pa ka mo. Nag-blackout. Dito na tanan. Di ako picture tita sa Happy birthday to you. Happy birthday to you. Si Berando! Uri! Picture lang. Dito ka mo kasama si Berando. Pwede naman. Dali na! Asa si Kuya? Wala din nagkuha pa kay Kuya Itiyo. Origin wala. Kuha sa anak ko. Awakan mo, kuhan. Picture ko. Video lang yan. Ganyan lang. Video lang. No? Butang sa lamesa mo. Dali na. Ganyan lang. Video ko. Huwag mo lang galawin. Alay, dali dang. Brother! Yan. Dali, dali daro sa kuki. Diri ka daro. Di na siya makita dali. Ay, nako. 1, 2, 3, smile. Lagi ko, atras ko. 1, 2, 3, smile. Sapa. Okay. Pag-ilis na twin. Banyak pa kami. Wala pa silang kuhan, main. Apil. Diri mo, main. Oh. Ha? Picture. Yan na si Men, kailis na si Ligan. Kuhan. Sige na. Si Toto. Mga bata. Picture sa mo. Pating ka. Picture daw ko. Ano? Picture. Modern ay nana daw kadak ang baboy dito sa 3,000 dito naman. Uy! Adira. Happy birthday. Ay. Nana ba 2,000? Anong birthday? Asa naman? Nice kasi mag-picture ba? Video. Boto. Gutom na lagi mo daw.
Hi, trio. Magilis pa sa mga Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Mega love shoutout. Yan ang papa namin, Ramon Monsiban. Yan ang papa namin, Master Sergeant Montebon. Si Master. Yan si Master Montebon ngayon. Oh, yan. Ako ng Mega love shoutout everyone. Yan ang papa namin. Yan ang mother namin. Yan ang mother namin, maganda na masungit. Ay, naku. Apo. Pinakamalditang mother. Pinakamabait na father. Main wife ni Glayo. Yan si Chuchay. Si Chuchay. Say hi to your mommy. Hi. Mommy Glenny J. Hi, love. See you Oh, hi, love, oh. na. Hi, love. Hi, Jojo. Na ginoo ko. Apil pa sa live ni mother. Because noted. Nya may na sa magubot ay nagutok. Hi, nagka si mother. Happy birthday, Glyca M. Ay palangga na baby. Ang palangga na baby. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Glyca M. Happy birthday, Balungkas, Glyca M. Balungkas na balungkas. Happy birthday, Glyca M. Happy birthday, Glyca M. Birthday, happy birthday. Happy birthday, Glyca M. Ang anak ko. Hindi na may patagay yung pinsan niya dyan. Diyos ko. Happy birthday. Agoy na pa si Chucha. Happy birthday, anak. Glyca. 15 years old. Ang ganda-ganda. Sana. Happy birthday. Sana palagi kang smiling face. Stay humble. Stay pretty. Ang mother niya. Sexy. Super sexy. Akin na yung anak ko. Yan si Glyca M. Maganda talaga. Ang Glyca M namin. Ate, tanong nga. Ewan ko ba kung babae, lalaki ba, pero babae talaga yan. Transform yan pag mama niya kasama niya. Pag silang mag-isa, nako. Ang mami, happy birthday, Glyca. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang lolo. Active. Para puti ko sa... Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ngayon ang birthday mo, ikaw ay masaya. Katulad ngayon, mukha mo ay maligaya. Sana ay marami pang birthday aabutin mo. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang inumin, sa'yo ang pagkain. Happy birthday. Happy birthday. Yan ay mabusog niyo kami. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Glyca M. Baby namin na pinakamalaki. Oh, Father dear. Kain na kayo. Mag-swimming. Mag-overnight tayo. Mega love shoutout everyone. Welcome to MJ's Mom YouTube channel. For today's video, dito tayo sa Burnout Park. Puntahan natin yung mga ano natin doon. Kung sila nag-volleyball, mga volleyball player na kasama.
Bongga man kayo dyan. Say hi to my vlog, mga bebe love. Na, ti Dada. Glyca M, say hi. Gerald Montebon, say hi. Roslyn. Bakit nakaganyan? Main. Glyca M. Leonard. Jopay. Hala! 6 versus 1. Hala ka! Pila mo kabok? 2, 4, 6. 6 versus 1? Na maluoy. Pilang pusta? Na bongga. 100 ang posta, mga bebe love. Ayan. Wow. Wow. The team destroy the top. DIY washing. Ayan. Ayan. Hello. Oh, wala, gigunitan nimo. Gigunitan nimo. Na, keber ka oh. 6. Ang kalaban nila nag-iisa. Isa ang kalaban. Oh, sige. Ay, matamaan tayo. Tamaan tayo, mga bibila. Hala, asa si Megan Joy? Hanapin ko muna si MJ.